Comedian wey be say, una know the way be na, e don perform for AY Live, don perform for Night of a Thousand, many of them. E no get where for this Warri wey be say e no dey perform. Na one of them, even for Lagos, e don travel everywhere, go perform, Akporo versus Akporo, everywhere na e take dey show. So we get am here live and direct. We have with me MC Douglas, Baba. Oh, man, respect. I greet you, bro. I greet you. I greet you. See, na big joy for me. See say that laugh wey you talk that time, na your face wey I see, na make me dey laugh that laugh because e don tey. So you know why I dey complain? I see the way you say dey happy, you happy pass who win the 1 million. You really happy that because person need to happy for this country. I come be say they overpay you for the work. No, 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 no. This one sef na my personal work I dey do. This one na my personal work. Na me I dey do so. Yeah. Yes, yes. So, Oga Boss. So how e dey be now? Like this now, you tell me the cost of your outfit from your head to your toe. How much your cost? Yeah, everything wey you wear like this now, how much e cost? Wetin I wear no too cost. You know, they don dey kidnap comedians. Why be say all the comedians now? So MC Zoology still talk say you no wan talk the price. Say make dem no kidnap people. Anybody wey kidnap me, you must carry me go show. Na inside show I take dey make my money. So you go find show wey you go carry me go. When dem go pay me, you now collect your ransom. So because I'm the breadwinner of my family, no money. All this thing wey I wear, eh? No say we get gbogbo market for Maitama. All this thing wey I wear na gbogbo. Two five, two five. So you mean say everything wey you wear like this now? Two five. They even give me change. They give me change. They give change. What is? After I pay two five. Seriously o. This shoe, na this shoe, no, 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 no talk am. This shoe, no, wait, this shoe, me and you know say this shoe na luxury. No, na Zara, na Zara. Na luxury na. I know say na Zara. You know Zara, na gbogbo Zara. All those things na abroad na, gbogbo na from abroad na. So as I just see the Zara, I just price am, I say na 2,000, I price am one eight. Na just sell am for me. This one, you know say okrika no dey get up and down. This one, I hold the trouser, somebody put this one for armpit, I just drag am. So na fight I take buy all these things. Okay, okay. But na luxury you wear. Luxury, cheap luxury, cheap luxury. Okay, cheap luxury. We dey go where they dey sell. Oh God. We dey go buy clothes for where they sell baby things. Oga Douglas don finish. We say na cheap luxury. There's nothing like cheap luxury now. Baba, na where they sell baby things, where they sell baby things, na we dey go buy clothes. Okay, okay, Baba. So I see your performance today. Your performance dey very well. Thank you, thank you. You dey always dey do your thing the way you take dey do am. Na grace, na grace. So abeg, wetin you get to tell we wey be say dey come up, the people wey dey come up there, everything, you know na, you know. Why you go say you dey come up? This your mic, you know how much for this mic? You say you dey come up. See that phone wey dey use, how much? That's iPhone 14 Pro Max. Okay. Baba, na land o, na land, land na dey there. Na say dey come up. Wetin na? We wey dey come up, we wey dey come up. Abeg tell us wetin you get for us. Baba, na with wetin I dey see for your body, na you suppose tell me something. So na you tell, okay, okay. People wey be say dem dey come up, People wey dey come up. I want to tell you, keep going. Okay. The sky is your starting point. Follow the process. There's no shortcut to success. Okay. Just follow the process, and you will be the next to be celebrated. That's all I have for those that are coming. Not people like you that have blown like this now. Me, I don blow like this now. Like this now, you fit even sign Don Jazzy. God forbid, but don't let my helper come dey feel say I don arrive o. Only this your perfume, why they see so change environment. Abeg, don't allow my helper come dey see me say I don arrive o. I never arrive o. Yeah, abeg, I never arrive. If una wan help me, una come help me, abeg, I never arrive. So like this, bros, e get one thing wey dey happen wey I want make you pull mouth. Okay. Before we go. As you dey now like this now, Yes. Sorry o, make I no use your family. Say you come get your wife now, you come say maybe God forbid issue come happen. The next day you no come sleep house. You come find out say you go sleep house for your ex house. Yes. Wetin you go feel? How you go feel? Wetin you get to talk? Okay, my wife go sleep. Yes, house. Wey never marry, based on say una two get issue. Oh, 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 oh. I don turn to ex now. Bros, I don turn to ex. My wife will now be SS. That's S square. Yeah. She get former ex, present ex. So one ex, my wife S square. Na so. No quarrel. No, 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 dem no dey die put. No explanation. Mental health is very important. No kill yourself, Baba. Na so e be. Okay, okay, boss. I appreciate. Thank you very much. Welcome, bro. God bless, sir. I appreciate, Baba. Keep going, keep going, keep going. You are doing well.